llwyd ydw i, ac yn 20 oed ges i bwl drwg o iselder, a drodd wedyn yn anhwylder bita. Mae'n brofiad fydd gyda fi am byth, ac yn un sy'n dal i wyro i ben bob hyn a hyn. Ond un o'r pethau dwi'n difaru peidio gwneud yn fwy yn ystod y cyfnod tywyll yna, yw siarad. Bod yn onest, gyda fi fy hun a'r bobl oedd agosa atai. Yn y podlediad yma, rydyn ni am edrych ar y berthynas rhwng pobl ifanc a'i iechyd meddwl. Sgwrsio gydag unigolion sydd wedi ac yn dal i wynebu cyfnodau anodd, a dysgu beth sydd wedi helpu nhw i ymdopi. A dygymod gyda'r hyn sy'n cuddio, tu ôl i'r wen. Ngorbryder sy'n cael ein sylw ni yn y bennod yma, ac yn cadw cwmni fi tro yma, Manny Amoraj a Siôn Jenkins. Mae gan bawb i stori a'i heriau unigryw, ac mae amgylchiadau Nia a Siôn yn wahanol iawn, ond mae gan y ddau brofiadau, straeon a chyngor yr un mor berthnasol i'w rhannu. Fi'n teimlo bod y gair gorbryder neu anxiety yn cael ei ddefnyddio tipyn mwy yn y sgwrs iechyd meddwl erbyn hyn. Ond fi hefyd yn teimlo, a falle'n becso, bod e'n cael ei or-ddefnyddio falle neu i gam-ddefnyddio, gyda phobl falle ddim cweit yn deall beth yw e go iawn i fod yn berson sydd yn delio gyda gorbryder neu sydd yn berson anxious. Felly, Siôn, sut bydde ti o dy brofiad di yn diffinio neu yn esbonio beth yw gorbryder? Fi'n gwybod hwnna'n $1 million question. Be fydde ti'n dweud? Na, wel, i ddechrau, fi'n cytuno dy ti. Mae'r termau yma fel gorbryder, anxiety, anxious neu depressed. Maen nhw'n cael i gor-ddefnyddio, dwi'n meddwl. Maen nhw'n cael i cyffredinoli, na'r gair fi'n credu. Ond, dwi'n meddwl ni wedi bod pobl ddim yn teimlo y pethau yna ar rhyw fath o raddfa. Ond, so i fi, gorbryder yw yn union beth yw gormod o bryder, bod fi'n poeni'n ormodol am bethau. So i fi yn bersonol, dylen ni weid, mae gorbryder yn wahanol i bob un person, mae'n unigryw i bob un person. A i fi, gorbryder sydd fi yw bod fi yn ofn, bod fi'n pryderu'n ormodol, bod fi yn mynd i gwmpo'n farw ar unrhyw adeg o drawiad ar y galon. Sy'n swno'n specific iawn, ond mae gyd yn ymwneud â iechyd i. Felly health anxiety, na beth sta fi o ran diagnosis. A hynny yw, fel fi'n gwybod, enghraifft pan dwi wedi bod yn rhedeg enghraifft, a wrth gwrs pan chi'n rhedeg, mae'ch calon chi'n curo'n gyflymach. Mae rhaid i fi atgoffa'n unan mewn ffordd bod fi yn iawn a bod hwnna'n rhywbeth hollol naturiol a bod fi ddim yn mynd i gael trawiad ar y galon neu cwmpo'n farw. Felly mae gyd yn ymwneud â meddwl gorfeddwl am fy iechyd i anghalon ni yn benodol. Felly, ond eto, fel fi'n gweud, mae'n unigryw i bob un, ond i fi, dyna beth yw e. A fel, mae'n wahaniaeth mawr nag oes rhwng tymladau bob dydd o deimlo'n nerfus neu poeni am rhywbeth a'r tymladau yma o orbryder. Achos fi'n berson, fi'n gorfeddwl pethau, ond dwi'n teimlo'n ffodus iawn bod fi ddim yn berson sydd yn delio gyda gorbryder. Felly, Nia, sut fydde ti'n falle'n disgrifio'r gwahaniaeth rhwng y ddoi beth na? So ni'n gweud, wel mae pawb yn delio gyda gorbryder i ryw raddau, yn enwedig ar ôl fel pethau cymdeithasol, mae pawb yn gallu bod fel, na, fi wedi gweud y peth wrong fyna. Ond, so ni'n gweud y gwahaniaeth rhwng just poeni dros rhywbeth a gorbryder yw bod gorbryder yn stopio chi rhag byw eich bywyd chi yn ddyddiol. Mae'n stopio chi rhag gadael y tŷ. Mae'n gallu dangos lan yn eich corff chi hefyd, fel chi'n gallu cael bola tos, pen tos, unrhyw beth. A mae hynna just achos y gorbryder sy'n dangos yn eich corff chi a mae'n effeithio popeth. Fi'n credu dyna sut bys ni'n esbonio fe. A fi'n credu bod e'n bwysig i ni trial cael y neges yna'n glir yn y ferdd, a'r darlun yna'n glir i'r bobl. A Nia, mae gorbryder yn rhywbeth i ti di byw gyda ge oedran eitha ifanc yn yw. I ddechrau de, fel sydd oedd profiad o dy fywyd di yn ysgol?
Wel, o'n i byth yn dioddef o gorbryder cyn mynd i ysgol uwchradd, dwi'n credu. Dyna pryd nath o newid i fi, a fi'n credu hwnna oedd just fel y pwysau o bod yn ysgol uwchradd a'r sort of bywyd cymdeithasol sydd yn ysgol uwchradd, a just sa'n gofal grwpiau gwahanol, mae yna pwysau edrych ffordd specific neu actio ffordd specific, a nath o dechrau really effeithio fi, yn enwedig achos doedd dim lot o bobl yn ymlwyddyn ni yn yr ysgol oedd ddim yn wyn. So oedd pawb yn edrych yn really wahanol i fi, a dim lot o bobl oedd allan yn LGBT ar y pryd. So oedd hynna gyd i cyfrannu at neu fi teimlo'n really unig. So o'n i yn teimlo fel o'n i'n delio gyda, o'n i jyst yn poeni lot o ddydd i ddydd am sut o'n i'n edrych, sut o'n i'n actio, oedd gen i ddigon o ffrindiau, oedden ni'n gweud pethau iawn, pethau fel yna. Ond mae fe'n brofiad sydd yn llethu rhywun, yn dweud, mae fe'n exhausting, really. A siwt wedyn nath y gorbryder yna effeithio arno ti'n tyfu lan a falle mynd bant i brifysgol a phethau. So lle dychmygu bod hwnna'n haen ychwanegol sydd yn gallu bod yn eitha heriol wrth fynd bant i brifysgol neu rhywbeth? Ie, nath e'n really effeithio arno fi. O'n i'n teimlo yn yr ysgol fel bod ni'n really wahanol i bawb arall, a nath hwnna effeithio fi tra'n trio gwneud ffrindiau newydd a jyst mynd allan a joio, o'n i'n teimlo fel o'n i'n methu really wneud hynna. So erbyn i fi mynd off i brifysgol, o'n i'n barod am rhywbeth newydd, ond nes i sort of ffeindio allan bod pethau basically yr un peth pan gyrraeddus i brifysgol, achos oedd ddim gen i'r hunan hyder i mynd allan a wneud ffrindiau newydd, just achos y profiad o'n i barod wedi cael. So i fi oedd prifysgol yn eitha unig hefyd, ond eto, sa'n really gwybod sut beth ni wedi newid hynna, achos fi yw fi yn y diwedd. So, oedd e'n profiad eitha unig. A nes ti sôn amdano fe ar y dechrau ni, a o ran yr symptomau, o ti'n gweud, bydde fe'n gallu amlygu hun yn gorfforol yn ogystal ag yn emosiynol. So ti'n gallu disgrifio falle sy'n roedd yn amlygu hun yn o ti? O'n i byth rili'n ffeindio bod fi'n cael bola tos neu unrhyw beth gyda gorbryder, ond be o'n i yn cael o'n i'n sort of teimlo rhyw deimlad o fel sensory overload, fel bod popeth yn rhy swnllyd, a o'n i ddim yn hoffi pethau'n cyffwrdd fi'n gorfforol, pethau fel yna, a chi'n teimlo'n really, really stress, chi'n gallu teimlo fe tu fewn eich hun, a wedyn mae'n sort of amlygu mewn bron fel lasio allan, fel yn mynd yn grac, achos chi'n teimlo'n overwhelmed, I guess. Mae gorfod dod allan rhywsut, felly mae'n dod allan yn crio, neu yn snapo ar pobl, neu pethau fel yna. Ar y moment na o ti'n sôn yn beth i, bod e'n rhwystro ti rhag gadl y ti, er enghraifft, ydy rhain am brofiadau wyt ti wedi tymlo? Fi'n teimlo fel weithiau fi'n eistedd yn y tŷ a fi'n meddwl fi really mae'n gadael y tŷ heddi, mae gen i loath o bethau i wneud, fi really mae'n wneud nhw, ond yn ymhenni fi jyst yn mynd o gwmpas mewn cylchoedd yn gweud, ond be os mae hyn yn digwydd, be os mae hynna'n digwydd, be os fi'n hwyr am hyn, be os mae pobl yn grac gyda fi am hyn, a mae jyst yn mynd round a round, a mae fel proper worst case scenario thinking, a mae'n gallu stopo chi rhaid gwneud pethau mwy o syml fel just ffonio rhywun, neu anfon e-bost, neu unrhyw beth, mae'n really effeithio chi. A gwraidd y peth i ti yn amlwg yn, fel nes ti sôn, mae sawl ffactor gwahanol falle wedi cyfrannu ato fe. A wedyn, Siôn, i ti, dy brofiad di yn un eitha gwahanol ac yn dipyn mwy diweddar. So ti'n hapus i falle siarad bach mwy am hynna a falle'r amgylchiadau nath arwen at dy orbryder di? Mae'n ddiddorol clywed ni yn siarad, achos mae hwnna jyst yn amlygu bod ni newydd dweud bod y gorbryder yn hollol wahanol i bob un unigolyn, mae'n unigryw iawn. I fi, nath ei ddechrau dy fi pan o'n i, pryd oedd i, 2018, so tair blynedd yn ôl. So gwraidd y peth i fi oedd, ges i, y flwyddyn cyn ni yn 2017, ges i brofiad o dagu ar ddarn o gig yn y tŷ ar ben yn hunan. Oedd e'n brofiad, fel chi'n gallu dychmygu, oedd e'n erchill, nath e bara beth rhyw 30 eiliad, ond o'n i wir ffili anadlu, o'n i'n meddwl bod fi
bo fi'n marw, bo fi'n mynd i farw yn y fan ar lle a neb o gwmpas i helpu. So pan nes i ddechrau tagu, nes i redeg mas o'r tŷ, a just digwydd bod o'na ddyn tu fas y tŷ, a nath e wneud curo fi ar yng nghefn, yr Heimlich manwfa, a dath y darn o gig ma mas. Ond wedyn gorfod i fynd i'r ysbyty wedyn, achos oedd na ddarn arall o gig dal yn yngwddwg i. So ie, oedd e'n brofiad amhryserus tu hwnt. Fel fi'n gweud, o'n i'n meddwl bod fi'n cofio fe'n glir, fi'n cofio mynd at y drws a meddwl, fi'n mynd i farw nawr, fi'n marw. A marw oherwydd bod fi wedi tagu ar darn o gig. Ond be, so hwnna i fi oedd gwraidd y peth, achos wedyn blwyddyn yn ddiweddarach, fel mae'n digwydd blwyddyn yn union i'r diwrnod hwnnw yn ddiweddarach, ges i panic attack am y tro cynta. O'n i ar dren, oedd e'n eitha llawn ar y ffordd nôl ar dre Sir Benfro, a just nath e'n nghalon i o'n i ffili rheoli fe, just nath e ddechrau curo fel mae eriod i curo'r blaen, a nes i ddechrau teimlo fel bod fi yn mynd i Bangor, mynd i Lywygu. A gorfod i fynd off y tren Mhort Talbot a mynd i'r ysbyty, achos o'n i yn meddwl bod fi yn cael rhyw fath o drawiad ar y galon. Ond gwraidd y peth fi'n gweud oedd yr achos ma o dagu, a dim ond wedyn yn ddiweddarach pan nes i gael therapi, nath yn therapi fi nes i sôn am y profiad ma, a nath ni weithio mas mae blwyddyn yn union i'r diwrnod oedd hwnnw. A so dyna, fel o'n i'n sôn, dyna oedd gwraidd y peth am yn iechyd i, felly mae'n effeithio ar yn iechyd i. Ond cyn hynny, o'n i'n berson hyderus, fi dal yn berson hyderus, ond o'n i wastad yn gweud ac yn meddwl, dyw problemau iechyd meddwl ddim yn digwydd i bobl fel fi. Hynny yw pobl hyderus, allblyg, ond wedyn, wrth gwrs, ges i sioc, a nath ei gymryd tipyn amser i ddod i delerau gyda'r hyn oedd yn digwydd i fi. Oedd nôl yn 2018 oedd hwnna, with 6 mis ola o 2018 yn 6 mis anodd dros ben. Waw, mae fe'n swnio'n brofiad mor, traumatic. Traumatic yw'r gair, na'n union air. Achos mae'n oed, achos pan fi'n siarad gyda ffrindiau amdano fe nawr, mae lot o nhw a fi mewn ffordd, ni'n chwerthin amdano fe, ond mewn ffordd, fi ddim yn rili licio chwerthin amdano fe, achos mae mor ddifrifol. A pan fi'n gweud wy'n i'n meddwl bod fi'n marw, bod fi'n mynd i farw, wy'n i wir, o'n i ffili nadlu, o dim air yn, ti'n modd. So, a fi'n cofio neli at y drws ac yn meddwl, fi'n mynd i farw fan hyn, o fewn 10-20 eiliad. A mae hwnna yn amlwg wedi stico, a hwnna yw graidd yr holl problemau iechyd meddwl sydd ar fi. Ond y peth yw, ar y pryd, fel ti'n gweud, o ti'n teimlo bod ti'n mynd i farw, ond oedd hwnna'n rhywbeth realistig, achos oedd hwnna'n rhywbeth yn digwydd, oedd yn rhwystro ti rhag yn adlu yn dod e. Yn union. So oedd hwnna'n cysylltu i brofiad go iawn, lle wedyn mae'r panic attacks fel ti'n dweud wedyn, wedyn nhw ddim yn gysylltiedig a rhywbeth sydd yn digwydd, ond gallai ddim dychmygu yng nghanol tren hefyd yn cael hwnna am y tro cynta. So, fel o beth i ti wedi gweud, allai ddychmygu bod na sefyllfaoedd penodol iawn nawr, neu ers hynny, sydd yn gallu arwen ti i dymlo'n orbryderus, Siôn? Yr enghraifft, mae rhedeg i ddal a tren yr enghraifft, rhywbeth sydd yn naturiol yn neud i dy galon di giro'n gyflymach. Pan wen i yn sal, fi'n cofio rhedeg am ambell i dren, a wedyn eistedd ar y tren, a teimlo'n nghalon i'n curo, ac yn meddwl, oeddi yn digwydd to, dwi'n mynd i gael rhyw fath o drawiad, o'n i'n meddwl, dwi'n cael trawiad ar y galon. Pan fi'n gweud na, mae'n swnio'n ridiculous, ond dyna yw'r broses sy'n mynd mlaen yn ymhenni pan wedd y pethau ma'n digwydd. Felly rhedeg i ddal a tren. Am y llaeth pan fi dal yn bita bwyd, fi'n cael rhyw fath o ymateb tebyg. Hynny yw, fi'n mynd yn tense iawn am y llaeth pan fi'n bita bwyd. Ond, mae wedi datblygu mewn ffordd y gorbryder ma, mewn sawl ffordd.
ac erbyn hyn, mae e'n ymwneud â'n iechyd i yn gyffredinol, dim just tagu, ond yn iechyd i a anghalon ni, a'r ffordd mae anghalon... Ni gyd yn cael palpitations ambell waith, ond pan dwi'n teimlo anghalon ni yn curo'n afreolaidd, wy'n ni'n arfer cael panic attack, ond dwi yn dechrau panic yn meddwl, pam mae'n neud na? Ydw i'n sal, ydw i'n mynd i gwmpo'n farw? Dwi'n gweud, mae'n swnio'n ridiculous pan fi'n gweud e mas yn uchel, ond dyna yw y triciau mae'n meddwl i yn chwarae arna i ambell waith. A mae panic attacks, fel ych chi'n sôn nawr, siwt mae hwnna'n amlygu hun? Siwt, ti'n gallu disgrifio hwnna fel oedd e'n tymlo ar y tren? O ti'n gweud o ti'n tymlo eto fel bod ti'n ffili anadlu, o ti'n tymlo'n... Ti'n ffili anadlu, fi eriod wedi cael trawiad ar y galon, ond maen nhw'n gweud bod e'n na'r math o... Na beth ti'n teimlo fel bod ti yn cael trawiad ar y galon. Ti'n ffili anadlu, mae dy galon di jyst yn ar ras, ti'n chwysu. Gyda fi hefyd, o'n i'n ffili canolbwyntio ar ddim byd, oedd fel llygen fi'n cymylu, yn meddwl i'n cymylu hefyd, oedd popeth yn mynd yn fuzzy iawn. Ond dyna yw maen nhw'n gallu para 30 eiliad, neu ambell waith maen nhw'n gallu para 5 munud, 10 munud, ti'n modd. Ond am ni, mae'r 30 eiliad na'n gallu tymlo fel... God ydi. Ti'n ambell waith, ar ôl pan wy'n ni yn y tŷ, yn enwedig ar ben yn hunan, eto mae hwn siwr fod yn gysylltiedig gyda'r tagu o'n i yn y tŷ ar ben yn hunan. Pan wy'n ni yn y tŷ ar ben yn hunan, ambell waith, wy'n ni just, falle bod ni'n neud unrhyw beth yn y tŷ, a bydden ni'n allan o'n un man yn teimlo'n yn bryderus, neu fel bod fi'n panico, heb gael unrhyw reswm am wneud na, a wedyn mae'r gorfeddwl ma'n dod mewn i dy ben di. Beth sy'n digwydd? Odw i'n cael trawiad ar y galon? Odw i'n mynd i bango fan hyn? Pwy sy'n mynd i ddod i edrych ar ôl fi? Os unrhyw un yn mynd i ffeindio fi os fi'n cwmpo ar y llawr? Mae jyst pethau fel la, a mae'n jyst yn mynd ar ras wedyn, a ti jyst yn colli reolaeth mewn ffordd o'r ffordd wyt ti'n meddwl am y peth, a wedyn mae'r panic attack mae'n dechrau, y fight or flight na yw yn dy fe. Hwna yw'r peth, siwt wyt ti'n ymateb. Wyt ti'n gallu gweud, nawr, reit, fi'n gwybod beth sy'n digwydd, fi'n okay, fi'n ffain, mae'n meddwl i jyst yn chwarae triciau arna i, neu wyt ti mewn ffordd yn ildio i hwnna ac yn gadael i dy feddwl di, gymryd drosodd mewn ffordd. Mae'r fight or flight na mor bwysig yn dweud i drafod fi'n credu, fi'n credu bod e'n rili bwysig bod ni yn gyffredinol yn dysgu pam bod yn cyrff ni a'n ymenydd ni fi'n credu, yn ymateb mewn ffyrdd penodol. Achos yn y bôn am ni, mae'n meddyliau ni yn mynd i drial yn amddiffyn ni rhag tymlo pôn, a wedyn, ac felly, yn ymateb mewn ffordd, sydd weithiau yn gallu bod yn eitha annaturiol neu eithafol. A fel, Siôn, ti wedi sôn am yr amgylchiadau neu'r sefyllfaoedd penodol yna, ond ydy weithiau wedi dala ti mas, ydy wedi manifesto ei hun mewn sefyllfaoedd, felly fydde ti ddim wedi disgwyl? God, sawl tro. Un esiampl, when i'n canu gyda cor dydd yma Nghaerdydd, a o'n i'n canu yr anthem genedlaethol cyn gêm Cymru yn erbyn yr Alban fi'n credu wedi, yn 2018. A dwi'n cofio oedd hwnna'n un o'r achosion gweitha ges i. Fydde neb wedi gwybod na'r y pryd, sa'n credu neb wedi bod ers ni. Bydden ni'n licio gweud na nawr, achos fi'n eitha siŵr o'n i yna. Fi'n eitha siŵr o ti. A bydde hi wedi bod na wrth gwrs fyd, so bydde chi'ch wedi bod na, yn gwybod dim. Ond o'n i, lot o... O'n i wedi cyrraedd na'n hwyr, felly o'n i wedi redeg na, oedd yn nghalon i ar ras ta beth. O'n i bach yn nerfus wrth gwrs, bod fi'n canu mewn fel cor, o flan 70,000 o bobl, mae dal yn brofiad nerfus. A fi'n cofio jyst mynd mas ar y ca, a fe ganon ni rhyw 5 can, falle 6, a sa'n credu nes i gan i nodyn, o'n i ffili dalan wynt i, a wedyn mae'r meddyliau ma'n dechrau, lle os yna rhywle fi'n gallu rhedeg yn gloi i gael mas o'r sefyllfa yma, beth os mae pobl yn edrych arna i'n sylwi bod fi ddim yn canu, beth os dwi'n mynd i lewygu, beth os dwi'n mynd i bango fan hyn ar y ca o flaen pob un.
a wedyn gyda'r holl feddyliau yma, mae'r galon yn mynd chwysu fel y diawl, a o'n i just ffili, am rywun sy'n actually yn licio canu, yn enwedig fel aelod o gor, nes i ddim canu un nodyn, sa'n credu, a just meimo drwy'r holl beth, a just meddwl, just cael dinan trwy hwn, a wedyn allu di fynd. So, o'n i'n wael, oedd hwnna'n really wael, o'n i'n sal iawn ar y prif yna o edrych nôl. A mae'n fater hefyd o, mae'r adrenalin yn gallu cico mewn, ambell waith mae'r adrenalin yn gallu cico mewn yn ormodol, a mae'n neud i ti, mae'n neud i dy galon di wrth gwrs i giro, a fel dwi'n sôn, pan mae hwnna'n digwydd i fi, mae'n gallu bod yn, touch and go. Felly i ti fyna, fight yn illodd y dydd, dy fe, nes i ddim ffoi. A wedyn, Nia, os dy ti oedd na, ac os na dy ti amgylchiadau neu sefyllfaoedd, felly di feddwl nawr sydd yn profi'n heriol i ti yn yr un ffordd a fel oedd Siôn yn disgrifio fyna? Bendant. Dwi'n credu beth sy'n effeithio arno fi yw sefyllfaoedd cymdeithasol, achos mae'r gorbryder yn sort of effeithio fi mewn ffordd bod fi'n really, really perfectionist am bopeth. So fi'n credu bod angen i fi edrych yn berffaith a bod fi actio yn berffaith a gweud y pethau cywir neu bydd pawb arall o gwmpas fi'n dechrau cysau fi. So fi'n sort of teimlo fel yn really, really critical amdan fy hun. A fi yn gallu sylweddoli bod hwnna'n gormodol a bod angen i fi stopio neu hwnna. Ond ar y pryd, chi ddim wedi meddwl amdano fe, chi jyst yn meddwl, ti'n eistedd mewn ffordd weird, bydd pawb yn judge o ti, neu ti wedi gweud hwnna'n wrong, a bydd pawb yn judge o ti, neu be bynnag. A mae'n dechrau neu fi meddwl bod pawb o gwmpas fi yn really mynd i cysau fi, so mae'n stopio fi rhag bod yn gyfforddus mewn unrhyw sefyllfa. Ond i bai bod fi'n cael sort of good mental health day, a bod fi'n actually teimlo'n hyderus am unwaith, you know? So mae'n really effeithio fi mewn sefyllfaoedd cymdeithasol, ond hefyd mae hwnna'n gallu extendo mewn i siop, neu galwad ffôn, neu cyfweliadau, unrhyw beth fel yna, bych chi gorfod siarad gyda rhywun arall, mae'n really effeithio fi. A ti'n credu bod gwraidd hwnna yn dod o rhywle penodol pan o ti'n iau o ran yr peth yma o berffeithrwydd ag ati? Wyt ti wedi gallu cysylltu fe nôl mewn unrhyw ffordd? Fi'n gwybod, mae Siôn, mae dy ti ddigwyddiad eitha penodol, a fi'n gwybod bod hwnna ddim wastod yn digwydd, ond os na bethau ti'n lli cofio ni a falle ti'n lli cysylltu fe nôl iddo fe? Fi'n credu bod yn cymysgedd o bopeth, really. Mae rhan ohono fe i wneud gyda mynd yn yr ysgol a teimlo'n really unig a teimlo fel bod pawb arall yn really wahanol i fi, yn edrych yn wahanol i fi, ond hefyd gyda diddordebau gwahanol a bod fi ddim yn wneud y pethau cywir. Bod yna rheolau bod fi ddim yn deall yn yr ysgol, so ni teimlo fel ni wastad yn ffeili. A wedyn hefyd, just o fewn fel bywyd teulu, falle'n teimlo bod rheolau really, really penodol bod rhaid fi ddilyn trwy'r amser. A falle os fi'n ffeili neu hwnna ar ddamwain neu otherwise, o'n i just yn bod yn really, really, yn dod lawr yn really galed ar fi fy hun wedyn. Elin, Haia. Ga i just weid un peth arall. Ni'n sôn lot am beth i fel, mae'n effeithio ar y corff ag ati, fi'n credu bod yn bwysig i weid hefyd, mae lot o bobl wedi gofyn i fi i esbonio ngorbryder i, a wedyn siwt mae e'n neud i ti deimlo'n isel, achos hwnna yw'r un peth arall. Dwi ddim yn gweud bod o'n i'n depressed, nes i ddim cael diagnosis o hwnna, ond eto o'n i'n teimlo'n ofnadw o isel, achos o'n i'n teimlo fel bod fi'n stuck yn y cylch ma, ffili mynd mas, a oedd bob tro ni'n cael rhyw fath o panic attack, oedd e'n gweithygu, a oedd hwnna wedyn wrth gwrs yn effeithio ar y ffordd o'n i'n teimlo yn yn hunan, am yn hunan, yn rhoi stredig ofnadw gyda'n hunan bod fi ffili rheoli'n nghorff. Dwi'n rhywun sy'n licio cael reolaeth ar y mywyd i, ar ymhethau i. Dwi'n ffili rheoli yng nghorff i, y meddwl i. So, achos y rwystredigaeth na, bod yn stuck yn y cylch ma, wedyn nes i fynd i deimlo'n isel iawn. A fi'n cofio, o'n i'n dino yn y bore, a o'n i'n teimlo fel, o'n i'n ffili aros tan bod y diwrnod yn dod i ben a o'n i'n gallu mynd nôl i gysgu, achos hwnna yw'r unig adeg yn ystod y diwrnod pan o'n i'n gallu just troi off a ddim yn gorfod meddwl am yr holl bethau yma.
So ie, jyst eisiau gwneud y pwynt na o sut mae pethau fel hyn yn gallu datblygu i fod yn fwy o beth ac i effeithio ar bobl mewn ffyrdd, mewn amryw o ffyrdd, ti'n modd? Ie, bendant. Achos yn aml mae gorbryder a iselder yn gallu mynd law yn llaw yn dyn nhw. Ond mae bywyd yr ddoi beth, maen nhw'n bethau gwahanol iawn. Ond pan ti'n rhoi nhw at ei gilydd wedyn, mae'n creu sefyllfa sydd yn really yn heriol i fyw gyda ge. Oedd hwnna'n brofiad tebyg i ti, Nia? Ie, fi'n teimlo fel maen nhw yn really mynd law yn llaw achos mae gorbryder yn gallu gwneud chi teimlo fel wedys ti, Siôn, yn really rwystredig, ond mae'n gallu gwneud chi teimlo fel bod rhywbeth yn bod dy chi. I fi yn bersonol, mae'n gwneud fi teimlo fel bod rhywbeth yn bod gyda fi o ran personoliaeth fi neu cymeriad fi. A mae jyst yn gwneud fi teimlo'n wahanol i bawb arall ac yn really unig wedyn. So dyna ble mae'r iselder yn dechrau dod mewn. Achos fi'n teimlo fel fi'n trio eto ac eto, ond fi ddim yn gallu dod dros y rhwystra yna o'r gorbryder i joio neu jyst i meddwl yn positif amdano fi fy hun a pethau fel yna. So ie, maen nhw really yn mynd llaw yn llaw. Ie, mae hynaniaeth yn rhywbeth mowr fan hyn, ydw e? Fel just identity person a falle sut mae'r pethau yma'n gallu really effeithio ni fel pobl, a falle pwy ni eisiau bod, beth byddwn ni'n licio rhoi mas na, ond beth ni yn rhoi mas na. Ti'n meddwl ni ti'n teimlo bod hwnna'n wir am beth i ti'n profi? Ie, fi'n teimlo fel bod gen i lot i ddweud a bod gen i lot o deimladau, emosiynau, ond fi byth yn really gallu dangos e. Ond i bai bod fi o gwmpas pobl fi really ymddiried ben nhw. Ie, mae'n gallu effeithio achos fi wedyn yn teimlo'n rwystredig bod fi heb gweud digon bod fi wedi cael y llais bach yna yn ymhenni yn gweud ti'n gweud gormod a wedyn fi'n dod mas a fi'n gweud fi heb gweud digon. Ie, felly ti'n cofio'r tro bwynt tynnu o benderfynu mae angen help mwyn ymdopi gyda hwn? A sut brofiad oedd hwnna i ti o ran cael mynediad i'r gwasanaethau neu'r therapi oedd angen? Nes i ddechrau meddwl ar ôl graddio prifysgol a neu gradd feistr a pethau. Ar y pryd nes i just dechrau wneud ffrindiau gyda lot o bobl oedd yn delio gyda problemau iechyd meddwl hefyd. So oedd e'n teimlo fel lot fwy normal bod i'n siarad amdano fe. A o'n i'n clywed profiadau pobl eraill a oedd e'n really helpu fi cydymdeimlo gyda nhw a wedyn meddwl am profiad fi a meddwl am, dyw hyn ddim rili'n iawn yw bod fi'n byw gyda hyn bob dydd. A mae yna pobl sy'n mynd o gwmpas just heb dim problem o gwbl. A fi methu hyd yn oed dychmygu hwnna. So, o'n i'n meddwl, mae rhaid fi cael help i delio gyda hyn. Felly, nes i ffonio'r doctor yn y diwedd a gofyn am referral i neu gyda gorbryder. A nes i siarad i rywun trwy'r GP. A oedd e'n oce, ond oedd e sort of yn galwedau ffôn achos oedd e'n ystod y clo. Oedd e'n galwedau ffôn a oedd rhywun yn anfon fi fel worksheet i neu gyda anadlu a phethau fel yna. A popeth o'n i'n cael y worksheet, o'n i barod yn gwybod achos o'n i barod i wneud yr ymchwil ar ben fy hun. So oedd gyda fi rai pethau i helpu fi ymdopi. Ond oedd hynna ddim rili'n digon. Felly, yn y diwedd, pan daeth hynna i ben, nes i benderfynu mynd yn preifat a ffindo conselydd. A nes i ffindo conselydd preifat a fi'n wneud hynna unwaith y mis nawr, fi'n credu. A mae hynna wedi bod yn really neis achos mae hynna jyst yn fi yn siarad dros problemau fi a wedyn mae rhywun yn gwrando ac yn adlewyrchu nôl sy'n really helpu fi clywed beth sydd wedi bod yn digwydd i fi a mae'n helpu fi pigo'r problemau allan a wedyn pigo'r solutions allan hefyd a mae'n helpu fi just sort of prosesu beth sy'n digwydd i fi a ffeindio ffyrdd gwell i delio gyda be fi'n mynd trwy. Felly mae therapi bendant wedi cael profiad positif, wedi cael effaith positif ar dy fywyd di hyd yn hyn ni. A wyt ti'n teimlo nawr bod ti'n dechrau magu'r tools ma fel petai i allu ymdopi gyda fe yn well o ddydd i ddydd? Os gyda ti dy bethau ti'n troi atyn nhw o ddydd i ddydd i helpu ti? Ie, fi'n teimlo fel ar ôl wneud y therapi fi'n lot fwy self-aware nawr a fi'n gallu adnabod pryd mae pethau'n digwydd, fel pryd fi'n mynd mewn i spiral, fi'n gallu stopio fe tra mae'n digwydd a meddwl, reit, sut fi'n mynd i gwella hyn nawr cyn fi'n really mynd lawr y trywydd anghywir.
sy'n really anodd i wneud yn y fan o'r lle achos chi'n stuck yn, ti'n stuck mewn corff ti, so ti'n methu really camu allan. Ond fi wedi cyrraedd pwynt ble fi'n gwybod bod rhywbeth gwael yn digwydd a fi'n gallu trio meddwl am sut i gwella fe, a mi ddim wastad yn gweithio, ond mae'n gweithio lot fwy. So ie, y pethau sy'n helpu fi yw anadlu, meditation, os fi'n gallu wneud e. Ond pethau sy'n helpu fi mewn i'r flow o rhywbeth, so fi ddim gorfod meddwl, fi'n gallu just try off. So pethau fel darllen, ysgrifennu, reid o beic, pethau fel yna. Unrhyw beth sy'n sort of rhoi fi teimlad na o satisfaction, ond fi'n gallu try off tra fi'n neud e. Ond nes di ddweud wrtho i yn rili ddiddorol pan o'n i'n trafod hyn, yr pethau ma o anadlu a'r prosesau yna sy'n wirioneddol yn helpu ti, ond maen nhw mond wedi helpu ti ar ôl i ti gael y therapi na o allu siarad trwy dy broblemau a dy dymladau di, ynddo fe? Ie, mae'n really anodd gweld patrymau yn sut ti'n bihafio, achos mae'n digwydd i ti ar y pryd. Os ti ddim yn cofio bod wedi digwydd 5 gwaith o'r blaen, ti ddim yn mynd i gallu newid e. So mae therapi yn really helpu chi sylwi ar pryd mae pethau'n debyg, a wedyn trio meddwl am ffyrdd i newid pethau. Y problem gyda therapi yw bod yn really anodd i ffeindio a bod eich chi cael yr amser yr arian i wneud yn y tro cyntaf. A oedd hwnna'n un o'r rhwystrau fi oedd cael ffeindio'r arian i wneud yn y tro cyntaf. Ie, mae rhywbeth mawr angen newid fyna, nag oes e. A Siôn, ti'n modd, achos mae gofyn am help, wel hwnna yw un o'r pethau dewra, anodda, mwy asgeri i gallu'n rhywun wneud, ti'n gwybod? A wedyn pan ni'n trafod fan hyn wedyn, bod rhywbeth fel arian yn dod mewn iddo fe, mae rhywbeth o'i le yn oes e. Ond, ti'n credu bod dal i fod stigma ynghylch y peth, cyfaddau, falle bod eisiau help, yn enwedig falle ymysg bechgyn, dal i fod, tro brofiad oedd hwnna i ti? Ie, fi'n credu bod dal stigma. Fi'n credu bod pethau'n gwella gan bwyll bach, ond mae yna stigma o hyd, achos mewn ffordd, pan ti'n gofyn am help, ti'n cyfaddu bod rhywbeth ddim yn iawn, ti'n modd, a mewn ffordd, i fi beth bynnag, oedd e'n fater o gyfaddau dwi ddim yn iawn, ti'n modd, mae rhywbeth yn bod arna i mewn ffordd, a ie. Ond o ran cael help, oedd ddim unrhyw, ti'n modd, o'n i'n gwybod bod angen help arna i mewn ffordd, ond eto, o'n i ddim yn siŵr pa mor wael, o'n i'n gorfod bod cyn bod fi'n cyfaddau'n hunan, reit, come on, mae eisiau ti'n neud rhywbeth am hyn nawr. A jyst un diwrnod yn gwaith, profiad tebyg i ni an y ffaith bod fi wedi cael cwnselydd, a bod y therapi wedi helpu yn enfawr, ond beth sy'n ffodus dros ben, oedd e'n breifat, ond ges i fe drwy gwaith, oedd e'n wych, a fi os yn gweud, sa'n gwybod beth fyddwn ni wedi gwneud heb yr help na. A just, digwydd bod un diwrnod yn gwaith, o'n i wedi bod yn sal ac yn teimlo'n isel. Un neu ddau o bobl yn gwaith wedi sylwi, wedi cael sgwrs fach breifat, a wedi sôn wrthai am y gwasanaeth ma oedd yn bodoli, a oedd e just yn fater o ffono y rhif ma, cael rhyw fath o sgwrs dros y ffôn gyda rhywun iddyn nhw gael gweld beth oedd y sefyllfa, pa mor wael o'n i, neu beth bynnag. A wedyn o fewn pethefnos, o'n i wedi cael gwybod bod cwnselydd da fi yma yng Nghaerdydd fyd, o'n i ddim yn gorfod trefeili, a bod sesiynau da fi fi'n credu taw rhyw 8 wythnos oedd i gyd, falle mwy, falle taw 12 oedd i, ond ta beth, bod fi wedi, a dyna fe, oedd yr help na i fi, a fi'n gwybod bod e ddim fel na i bob un, a fi'n gweud, sa'n gwybod beth byddwn ni wedi gwneud sy'n ni ddim wedi cael yr help na, oedd e just yn rhywbeth, o'n i'n ffodus dros ben, ti'n modd? Ond nath ei gymryd spel i fi gyfalu'n hunan bod angen yr help na arna, ond diolch byth bod fi wedi. A diolch byth falle bod dati bobl oedd y gwmpas di yn gwaith, oedd yn gallu adnabod hold on, falle dyw Siôn ddim gweud i hunan, a falle, achos bod ti'n berson hyderus, allblyg, falle oedd e'n fwy gweledol ynddo ti wedyn, achos bod e'n rhywbeth oedd bwrw ti o'n unlle, really. O, bendant, y peth yw, o'n i wedi mynd at y doctor, a oedd y doctor wedi dweud wrthai, mae'n swno fel gorbryder, a o'n i wedi cael rhywbeth o'n i wedi cael meddyginiaeth hefyd, beta blockers, na gyd maen nhw'n gwneud yw rheoli ffordd mae dy galon di'n curo mewn ffordd.
A o'n i'n meddwl, iawn, ond wedyn o'n i dal yn cael y panic attacks, o'n i'n popo reina fel, Ond beth, a wedyn o'n i'n sylweddoli, wel, mae eisiau siarad â rhywun am hyn. A i fe, ti'n gweud, o'n i'n ffodus iawn, yn enwedig yn ynghyrchu fi Bethan yn gwaith, oedd mae'n nabod fi cystal â neb, a oedd hi'n gallu gweld bod pethau ddim cweit yn iawn. A oedd e jyst yn fater wedyn o, roi'r lle na i fi, a just gweud drech fi'n gallu gweld bod ti ddim yn gant y cant, ti'n modd. Ond falle, oedd e'n anodd, na beth oedd yn odd y fi fyd, fi'n neud ymwyboliaeth i o, fi'n cyflwyno ac yn gohebu ar y teledu, a jyst digwydd bod, nes i erioed cael unrhyw fath o brofiad o panic attack, ni'n byd fel la pan o'n i'n gweithio, ond ambell waith fi'n edrych nôl ar rai o raglenni fi wedi wneud pan o'n i yn sal, a fydde neb yn gwybod, fydde neb wedi gwybod. Oedd e ddim yn rhywbeth o'n i'n neud ar bwrpas mewn ffordd, oedd e jyst yn, falle oedd e'n rhywbeth o'n i'n gallu canolbwyntio arno, y gwaith hynny yw. Ond fi'n cofio, ambell waith fi'n edrych a meddwl, ges i panic attack just cyn neud y cyfweliad na, neu, ar y siwrne i'r pwtna o ffilmo, o'n i'n ofnadw o wael. Ond wedyn, pan oedd y camera na'n troi, oedd e jyst rhywbeth yn digwydd, a o'n i'n iawn. So, a mae hwnna i fi, mae'n eitha anodd watcho hwnna nôl, achos fi'n gwybod pa mor sal wyn i ar y pryd, ond eto, mae jyst yn dangos pa mor rwydd yw i guddio fe mewn ffordd. Ydy, mae hwnna mor wir ydw e, achos dyw e ddim yn weledol ydw e, yn aml. A mae rhaid ni fod mor ofalus o hwnna, a fel o'n i'n gweud, ti'n lwcus o gael, mae'n gret bod y ti bobl oedd o gwmpas ti oedd wedi sylwi ar hynna. Fi'n credu, a fel wyt ti'n dweud ni a hefyd, cael falle wedi magu'r network na, fe rhywbeth na o bobl ti'n gallu ymddiried ynddyn nhw. Ond fel Siôn, fel rhywun sydd yn gweithio yn y cyfryngau te, faint o rôl star cyfryngau i chwarae, yn y narratif yma am iechyd meddwl yn gyffredinol, a beth ti'n credu sy'n eisiau newid neu gwella? Na ti gwestiwn. Na, mae'n anodd iawn, achos mae'n bendant mae rôl dyn ni ware, a fi wedi treial chwarae rhyw fath o rôl drwy wneud raglenni am iechyd meddwl, ond mewn ffordd, fi hefyd yn teimlo bod yna beryg o siarad yn ormodol am iechyd meddwl, a bod ni wedyn yn gyffredinoli pob math o iechyd meddwl. Fi'n credu bod mae'n wych bod pobl yn fwy parod i siarad am iechyd meddwl, ond fi jyst yn teimlo ambell waith fel bod ni'n, ddim yn gorneud i, ddim hwnna yw'r gair, ond fel bod ni'n gyffredinoli iechyd meddwl drwy siarad amdano fe gymaint. Ond fi yn bersonol yn teimlo fel bod dyletswydd yna i fel newyddiadurwr a gohebydd, ond hefyd fel person sydd wedi bod trwy hyn i siarad am y peth, ac i weid wrth pobl bod e'n iawn i weid wrth eich hunain, i gyfaddau bod angen help, neu bod chi ddim cweit yn teimlo'n iawn yn eich hunain. Mae hwnna'n iawn, achos mae pobl yn gweud yn drwy amser, ond fe ddyle iechyd meddwl fod ar yr un lefel a iechyd corfforol, achos maen nhw'n effeithio pobl yn yr un ffyrdd, A pwy well, really, i wneud e, na rhywun sydd wedi profi fe? O'n i wastad wedi gweud, pan wnaethon ni wneud ar ein byd y gyfres o'n i'n cyflwyno, pan wnaethon ni benderfynu bod ni'n mynd i wneud rhaglen am iechyd meddwl dynion, a wy'n ni'n mynd i sôn am y tro cyntaf yn gyhoeddus am ymhrofiadau i. Wel, wedi si, os nag wy'n mynd i wneud os nag wy'n fodlon sôn am y pethau yma, wel, pwy sydd, really, Ond eto, fi'n ofalus iawn am faint am ba mor aml fi'n siarad amdano fe fyd, So dim bod fi'n eisiau gweud, chi'n lwcus i gael fi hyn, ond fi'n ofalus i beidio gyffredinoli, a hefyd i beidio wneud fel hwnna yw'r unig beth sy'n bwysig amdano fi. Mae mwy i fi na jyst yn ngorbryder i, so mae hwnna'n rhywbeth pwysig i gofio hefyd yw bod bod fi nawr yn well, mae dal yn rhan ohono fi, ond mae sawl rhan arall, sy'n neud fi yn fi. Wrth gwrs, so dyw e ddim yn rhywbeth sydd yn mynd i adael ti ydw e, ond dyw e ddim yn diffinio ti. Yn union, hwnna yw'r peth. Dwi ddim am i'r cyflwr ddiffinio fi o gwbl, A
Ac felly, os da ti brosesau penodol, ti'n tynnu arnyn nhw mwyn helpu cadw fe dan reolaeth, fel ti wedi gweud, ti'n licio cael reolaeth ar bethau? Ydw, na, bendant. Ar ôl mynd i weld y cwnselydd yma, a magu'r offer yma, i ddelio gyda'r holl beth. So, enghraifft, un o'r pethau i fi, mae'n swno mor syml, ond pan mae nghalon ni yn curo yn gyflymach na'r arfer, gweud enghraifft bod fi wedi rhedeg i ddala trin neu beth bynnag. Na gyd wneud yw dala'n anal i, ac yn teimlo'n nghalon i'n arafu, a mae'n swno'n stupid o syml, ond mae hwnna wir yn helpu fi, achos mae'n atgoffa fi bod da fi reolaeth dros yng nghorff i, dros yng meddwl i, a dros yng nghalon i mewn ffordd. Bod fi'n gallu rheoli'r ffordd dwi'n anadlu. A hefyd, dwi yn rhywun, bod fi'n rhywun sydd yn drefnus, dwi yn hwyr i bethau yn aml iawn. A dyw hwnna wedyn, wrth gwrs, ddim yn helpu os ti'n teimlo'n bryderus ty beth. Os ti'n troi lan yn hwyr rhywle, falle bod ti wedi rhithro i fod na, enghraifft fel Sonia sy'n gynt am y canu yn y Stadiwm y Millennium. O'n i'n hwyr, so o'n i'n rhedeg na, a dyw hwnna ddim yn helpu o gwbl. Mae hwnna'n mynd i gychwyn rhywbeth. So, hefyd, rhywbeth arall i fi, eto, syml iawn, just paratoi'n well, a chadw at amser. Ond fel oedd Nia'n sôn, mae anadlu i fi, mae'r pŵer o ran anadlu, dyw pobl ddim yn sylweddoli pŵer anadlu a thechnegau anadlu, achos maen nhw wir yn gallu helpu yn fawr iawn. So, hwnna bendant yw'r prif beth i fi. A wedyn, Nia, o'n i'n siarad yn gynt fe am y cyfryngau gati, a mae'r cyfryngau cymdeithasol yn rhywle mor bwerus a dylanwadol. Fi yn diolch i'r drefn bob dydd bod fi ddim wedi gorfod tyfu lan drwy ysgol yn delio â'r cyfryngau cymdeithasol. Sa'n credu fydden ni wedi gallu ymdopi dy fe o gwbl. A fi'n credu bod yn bwysig i ni gydnabod, Siôn, fel o ti'n gweud bod ti'n teimlo bod cyfrifoldeb, ond mae yna gyfrifoldeb ehangach. Mae rhaid bod yna rywle, ar bobl, ar y system, arno ni i allu adlewyrchu'r cyflyrau yma yn deg ac mewn ffordd iach. A ydy hwnna falle Nia'n rhywbeth i ti'n yn gobeithio wneud trwy dy waith di fel awdur a fel dramodydd, ydy hwnna'n yn blatfform i ti allu wneud hynna? Fi'n gobeithio. Be fi'n hoffi sgwennu am yw pethau sy'n effeithio fi, achos dyna ble mae'r pethau really gwir, dyna ble mae'r gwir yn dod allan, I suppose. So fi'n hoffi sgwennu am hunaniaeth, sa'n gwybod, hiliaeth, homophobia, pethau fel yna, ond hefyd am iechyd meddwl. A fi'n gobeithio gallu adlewyrchu bod gan bawb broblemau i ryw raddau, broblemau iechyd meddwl, a bod pawb yn cael ei effeithio. Felly, pan dyn ni gyd yn masgio ac yn esgus bod yn berffaith trwy'r amser, dyna byd mae'r problemau yn dechrau, achos sneb yn really gweld be mae pawb arall yn mynd trwy iddo fe, a sneb yn gallu, sa'n gwybod, uniaethu gyda neb arall, achos maen nhw'n meddwl bod nhw'n unig yn delio gyda pethau. A dyna un o'r problemau'r cyfryngau cymdeithasol fi'n credu, achos mae pawb moyn rhoi'r delwedd perffaith mas na, a jyst neb yn really cael y siawns i agor lan am eu problemau iechyd meddwl neu am unrhyw beth. A wedyn, hyd yn oed pan maen nhw yn agor lan, mae dan bach o chi'n gobeithio bod chi'n mynd i cael lot o likes neu beth bynnag. So mae popeth yn troi mewn i perfformiad. So dyna be fi ddim moyn digwydd, ond mae'n digwydd bob dydd. So fi'n trio, yn bersonol, yn trio cadw cymryd cam nôl o hynna tipyn bach. Ond mae yn neis i fi gallu sgwennu a bod yn creadigol trwy geiriau, achos mae hynna'n rhoi siawns i fi rannu'r geiriau fi ddim wastad yn dweud, achos fel wedys i fi'n byth yn gweud digon achos fi'n poeni am gweud gormod. So mae sgwennu yn rhoi fi siawns i gweud beth fi mae'n gweud, really, a bod yn creadigol gyda fe, trio wneud iaith a barddoniaeth really neis gyda fe, a just trio rhoi rhywbeth mas na a gweud dyma pwy ydw i, fi'n gobeithio bod chi'n joio fe, basically. Mae'n rhoi llais i ti mewn ffordd gwahanol yn dweud, heb bod ti'n gorfod siarad, really. Ydy. Ond wrth bod ti'n edrych nôl te, Nia, os na rhywbeth, ac os na beth, fydde wedi helpu ti wrth dyfu lan trwy dy fywyd di yn yr ysgol yn delio gyda'r gorbryder.
be fydde wedi bod o help i ti? Mwy o pobl yn siarad amdano fe, a bod ni wedi gweud bod hynna'n beryg, fi'n credu bys wedi bod yn neis cael rhywun eistedd fi lawr a gweud dyma be fi'n meddwl sy'n digwydd gyda ti, a dyma sut ti'n gallu stopio fe, neu dyma sut ti'n gallu gwella dy ddiwrnod ti jyst trwy pethau bach ma. Bys hynna wedi really helpu, just cael rhywun yn gweud i fi, neu just ffeindio allan yn cyn, just rhywun yn gweud, ti'n gwybod be, ngorbryder yw hyn neu iselder yw hyn, a fi'n credu bod e'n cael ei effeithio gan y pethau yma, a dyma sut ti'n gallu gwella fe. Bys hynna wedi really bod yn neis, fi'n credu. A gyda hwnna mewn golwg te, siwr allwn ni gefnogi a bod yna yn helpu bobl sydd yn dioddau te, achos mwyn i hwnna ddigwydd, mae rhaid i'r person oedd gyda ti yn yr ysgol neu'r bobl oedd y gwmpas ti fod yn ymwybodol yn y fe. So mae eisiau ni addysgu'n hunain a'n gilydd o'n osa. So i ddechrau, beth fydde ti'n gweud ni a felly yw'r prif symptomau i gadw golwg mas amdanyn nhw yn y sefyllfa yma? Y prif symptomau, sa'n siŵr, pethau fel, os chi'n gweld bod rhywun yn ddangos yn isel, os mae rhywun ddim rili'n siarad lot, os maen nhw byth yn, neu falle os maen nhw'n ymddangos bach yn overwhelmed falle, a mae hwnna eto gallu dod allan fel rhywun yn edrych yn really grac, neu rhywun yn gwneud jokes amdani hun trwy'r amser, a chi dechrau meddwl, dwi'n hynny'n mynd ffynnu dim mwy, mae'n gormod yn mynd ymlaen fan hyn. Pethau fel yna, chi yn gallu sylweddoli bod rhywun yn mynd trwy rhywbeth, ond beth sy'n bwysig yw just bod yna iddyn nhw a bod nhw'n gallu ymddiried yno chi rhannu pethau fel yna gyda nhw, heb bod nhw'n teimlo fel bod chi'n mynd i judge nhw. Ie, mae'r balans yn anodd yn i gael, achos, ond hefyd, cydnabod fan hyn nawr fyd, fi'n gofyn am symptomau, pan, fel ni wedi sôn yn barod, Siôn, dyw e ddim yn one size fits all, ydw e, achos ti ddim yn berson falle oedd yn shei ac yn fewnblyg, ond eto wedi cael dylethu gan y profiad yma, a mae'n anodd gwybod weithio beth i weid, ydw e. So, be fydde ti'n gweud, Siôn, siwr allwn ni gefnogi bobl, beth yw'r geiriau sydd yn bositif i'w clywed, neu falle bwysicach na unrhyw beth i osgoi, falle, dweud, beth sydd ddim yn ddefnyddiol yn y sefyllfa yma? Ie, yn bersonol, un o'r bethau oedd yn, o'n i ddim cweit yn hoffi, oedd pan oedd pobl yn gweud, dwi'n teimlo fel na ambell waith, neu mae hwnna wedi digwydd i fi, a dyn nhw ddim wir wedi profi'r un peth. A mae pobl jyst yn treial, sa'n moyn beirniadu pobl fel na, achos jyst treial i gorau ma nhw i wneud ti deimlo yn rhan o rhywbeth, yn fwy, bod e'n digwydd i... A mae... Sori, dwi'n mynd yn gwneud yn synwyr, ond just gwybod, pan mae rhywun yn gweud, fi wedi profi na, fi'n gwybod beth ti'n sôn amdano, dyw e ddim wastad yn help, achos mae yn unigryw i bob un, a wedyn mae yna rhyw fath o raddfa fel o'n i'n sôn, oedd yna rai pobl yn gweud wrthai, fi'n gwybod fel ti'n teimlo, achos mae hwnna wedi digwydd i fi. Ond ti fel, wel, sa'n credu bod dim fel mae e'n digwydd i fi nawr, achos fi'n teimlo mor isel ar un o bryd, a fi'n teimlo mor bryderus. So, hwnna'r beth, fi'n treial, pan fi wedi cwrdd â pobl sy'n mynd trwy rhywbeth tebyg, fi wastad yn gweud, fi'n gwybod bod e'n unigryw i bob un, a fi ddim yn... So fi'n rhoi rhyw fath o fel cafiat cyn ni, weid, fi'n gwybod bod e'n unigryw i bob un, ond dyma beth ddigwyddodd i fi, odi e'n debyg i'r hyn sy'n digwydd i ti nawr. Dim fel, fi wedi profi na, fi'n gwybod yn union sut ti'n teimlo, achos sneb wir yn gwybod sut ti'n teimlo. Ond fyna beth fi fel arfer yn gwneud, mae hwnna'n swnio'n debyg i beth ddigwyddodd i fi, dyma beth ddigwyddodd i fi, odi e'n debyg. A falle bydd nhw'n gweud na, ond dyw e ddim yn gwybod. Ond hwnna yw, o'n profiad i, mae hwnna wir yn gallu helpu. A hefyd, gweud hyn, o'n i'n mynd priodas dros penwythnos, a nes i wneud, o'n i'n wedi sgwennu cerdd a o'n i wedi wneud y darlleniad yn ystod y seremoni. A cyn ni, o'n i'n eistedd fyna, a o'n i'n teimlo'n nghalon i'n curo, achos o'n rhywbeth nerfus, a gorfes i
gorfod i ddefnyddio'r offer na when i wedi magu a i weid wrth ni'n na, ti'n iawn, ti'n modd, cadw dy unan dan reolaeth, anadlu ag ati. A nes i wneud y darlleniad lyflu, a wedyn, oedd e'n popeth yn iawn. A wedyn, ar ôl ni wedyn, beth sy'n siarad gyda dau o'n ffrindiau i, a o'n nhw'n sôn am, wnaethon ni ddechrau sôn am iechyd meddwl, sôn am bach yn ddiflas i sôn am iechyd meddwl mewn priodas, ond ta beth na beth wnaethon ni'n neud. A o'n nhw'n sôn am eu profiadau nhw. A wnaethon nhw wedi rhethau, o'n nhw'n gweud fel, oh my god, o ti'n edrych mor hyderus yn mynd lan na jyst i wneud y darlleniad na. Wedes i, wel boes, fyddech chi ddim wedi gallu geso beth oedd yn mynd mlaen yn ymhen ni pan o'n i'n eistedd, ti'n modd, rhyw 5 munud cyn mynd lan. So mae jyst yn dangos bod e'n gallu digwydd i unrhyw un. Chi beth wir yn gwybod beth sy'n digwydd tu ôl i'r llyged na. Ond eto, y pwynt gwreiddiol o'n i am wneud oedd, ti'n mewn priodas, o'n i'n siarad nhw'n ffrindiau fi, ond wnaethon ni wir agor lan i'n gilydd, ond o'n i'n gwybod faint o'n nhw wedi bod yn dioddau mewn ffordd, ti'n modd? So, mae jyst yn fater o treial uniaethu gyda rhywun, ond wedyn ddim yn gweud fi'n gwybod yn union siwt ti'n teimlo. Really. Yeah. Sorry, fi wedi bod yn siarad lot o eiriau fyna, ond gobeithio bod nhw'n gwneud synwyr, ond i fi, hwnna yw beth bynnag, falle bod ti'n iawn angytuno, sa'n gwybod, ond i fi, hwnna yw'r y prif beth sy'n ni'n gweud. Ti'n angytuno ni a? Sa'n credu, mae'n nodio i ffen. Na, fi'n cytuno. Fi'n credu bod yn ddefnyddiol i clywed sut mae pobl eraill yn profi pethau. A hefyd, mae jyst yn neis i gwybod bod pobl yn mynd trwy pethau tebyg hyd yn oes maen nhw ddim yr un peth. Mae'n neis i glywed sut mae'n effeithio pobl eraill, achos mae'n neis i teimlo fel bod chi ddim o'r unig wedyn. Ond yn amlwg, dyw e ddim yn digwydd i bawb, felly os nad ych chi'n berson sydd wedi profi fe, jyst bod yna yn y fe, mynd, dydw i ddim yn gwybod beth wyt ti'n profi, ond fi yma i wrando, neu fi yma i ti agor lan, neu i rannu dy brofiadau, os wyt ti eisiau yn y fe. Bendant, ie. Ond fel, o ran athrawon, ffrindiau, cymorthyddion dosbarth neu rhieni, be fydd y neges sydd yn nhw wrth feddwl am sut maen nhw'n trin rhywun sydd falle yn delio gyda gorbryder, achos mae rhaid ni fod mor ofalus gyda'n iaith yn oes fel i ni'n ymdrin â phethau. I fi, sy'n ni'n gweud, i fi ac i pobl fel fi, beth sy'n bwysig yw i gwybod bod neb yn grac gyda chi, bod neb yn jydjo chi, bod dim byd yn bod chi heb wneud unrhyw beth yn anghywir. So, pan o'n i'n gweithio fel cynorthwydd addysgu, o'n i wastad yn trio gweud i'r plant, os neb yn grac gyda ti, ti ddim yn trwbl, mae popeth yn iawn, ni'n mynd i sortio fe, fi'n mynd i helpu ti. Fel be bynnag roi ti angen fi'n mynd i wneud i wneud yn siŵr bod ti'n cael diwrnod da. Achos i blant ysgol, maen nhw angen teimlo'n saff yn dod mewn i ysgol, maen nhw angen teimlo'n hapus yn dod i ysgol, a maen nhw angen teimlo fel bod rhywun yna i edrych ar ôl nhw, ddim jyst i wneud yn siŵr bod nhw'n dilyn rheolau. So dyna be o'n i'n wneud, a dyna be fi'n credu sy'n gallu bod yn rili ddefnyddiol i pobl sy'n delio gyda gorbryder yw i wybod bod rhywun yna i helpu nhw, a mewn be bynnag ffordd maen nhw angen, hyd yn oed os mae swnio fel ffordd falle'n sili, neu hyd yn oed os maen nhw angen rolau tawel i fynd yn yr ysgol neu rhywbeth fel yna, neu os maen nhw angen bach o leeway gyda, falle maen nhw'n hwyr, neu falle maen nhw heb wneud gwaith cartre neu be bynnag, maen nhw angen rhywun i wrando a rhywun i just derbyn nhw, really. Mae mor bwysig ydw bod ni'n adnabod y pethau yma, bod ni'n cael y sgwrs na, achos falle bydde rhywun yn gallu cam ddarllen disgybl sydd falle yn ymddwyn fel yna, ni a meddwl, maen nhw jyst ddim yn becso, neu maen nhw jyst yn hwyr drwy'r amser, neu felly, siwr allwn ni wella hwnna, fe jyst agor y sgwrs a holi a cwestiynu pethau? Wel, fi'n credu mae pethau fel bod yn hwyr neu ddim neu gwaith cartre, pethau fel yna, mae'n mynd i bod yn wahanol i pob un person, felly y cam pwysicaf yw jyst i agor y sgwrs a gweud, fi wedi sylwi bod ti'n stryglo gyda hyn neu hyn, os na unrhyw beth fi'n gallu gwneud i helpu ti gwella fe, neu os na unrhyw beth wyt ti angen gan fi, neu hyd yn oed, wyt ti jyst mae'n siarad amdano fe, achos fi'n mae'n deall beth ti'n mynd trwy, jyst rhywbeth fel yna. Achos bydde cael y therapi na yn gynt, yn dy fywyd i, pan o ti yn yr ysgol, er enghraifft, ti'n credu sy'r effaith bydde hwnna wedi cael ar dy fywyd i? Bys fe wedi cael effaith huge fi'n credu, achos bys fe hyd yn oed jyst i helpu fi sylwi bod pawb yn cwmpas fi ddim yn cysau fi, a bod pobl yn neis, bod pobl ddim yn mynd i cysau fi yn pethau bach.
A bys yna wedi helpu fi teimlo fel bod ni ddim yn unig yn y byd, really, a helpu fi teimlo fel bod fi'n gallu symud trwy'r byd yn hollol gyfforddus heb poeni pob dydd. Ac o ddydd i ddydd nawr ni, a siwr wyt ti'n teimlo ma pethau i ti, ti'n modd, wyt ti'n llwyddo i reoli pethau chydig bach mwy erbyn hyn? Ie, fi'n credu bod fi, a fi dal yn cael diwrnodau gwael, ond beth sy'n bwysig i fi bod fi'n gallu sylwi bod fi'n cael diwrnod gwael a fi'n gallu defnyddio'r offer na trio helpu fi hun dod drosto fe, a hefyd jyst gwella sefyllfa fi o ran newid swyddi a sgwennu mwy achos fi'n rili licio sgwennu a pethau fel na. Mae newid sefyllfa fi wedi bod yn wych a wedyn hefyd mae'r therapi wedi rhoi fi'r siawns i jyst sylwi pryd mae pethau'n digwydd a trio helpu fy hun. A felly, Siôn, tymod, i falle unigolion sy'n mas na sydd wedi neu sydd yn profi pethau tebyg i beth wyt ti a Nia wedi disgrifio heddi. Tymod, beth fydde dy gyngor di iddyn nhw? Siwr allwn ni annog pobl i siarad? Cwestiwn mawr. Just i wneud i bobl wybod bod ddim cywilydd yn y peth, bod ddim cywilydd mewn dweud, dwi ddim yn teimlo'n 100% yn feddyliol ar hyn o bryd, neu dwi'n credu bod da fi orbryder neu iselder neu beth bynnag. Does dim cywilydd o gwbl yn y peth. Dim ots o le chi'n dod, does dim ot, does dim cywilydd, a bod chi'n gwybod bod na bobl i gael na, bod da chi rhyw fath o rwydwaith, bod da chi'r bobl na lle chi'n gallu troi atyn nhw a dweud hwnna, ac ymddiried ynddyn nhw, a wedyn wrth gwrs bod na bobl eraill, falle da chi ddim yn nabod, hynny yw therapyddion, pobl sy'n gweithio fel cwnselydd, maen nhw hefyd yn gallu helpu chi. A mae'n gam enfawr i gyfaddau bod chi ddim, yn teimlo'n iawn yn feddyliol yn eich hunan. Mae'n gam enfawr i gyfaddau hynny. So mae hwnna'n i hunan yn beth enfawr i wneud. Ond wedyn, bod chi ddim yn teimlo cywilydd am wneud hynny yn y lle cynta. Achos fel fi'n gweud, fe ddyle iechyd meddwl gael i drin yr un peth a iechyd corfforol. Mae'r un mor bwysig. Na beth fydden ni'n dweud. O'ch mo be, fi'n credu bydd clywed straeon chi'ch dau a chlywed eich cyngor chi mor werthfawr i gymaint o bobl. Fi'n sicr wedi elwa o fod yn eich cwmni chi a cael y sgwrs mae heno. Felly, diolch o galon am fod mor onest, am rannu ac am fod mor agored, ac fi'n gwybod bod e ddim yn rhwydd. A fi'n gweud hwnna mewn ffordd, dim fi'n gwybod beth ych chi'n mynd trwyddo, ond mae da fi brofiad o ddelio gyda iselder blynyddoedd yn ôl, a fi'n gwybod, dwi ddim, a fi'n dweud bod e'n rhywbeth fi'n dyfaru peidio wneud yn fwy o siarad amdano fe pryd ni. Felly, fi'n gwybod bod e ddim yn rhwydd yn hynna o beth, ond fi wir yn gwerthfawrogi fe. Felly, diolch o galon eich doi. Diolch ti, Elin. Diolch. Croeso. A diolch fel arfer i chi am eich cwmni hefyd. Na, dyw e ddim wastad yn rhwydd i siarad, ond dwi wir yn gobeithio bod chi, fel fi, yn elwa o glywed am brofiadau unigolion fel Nia a Siôn. A phwy o wyr, gobeithio wneith e annog ambell un ohonoch chi hefyd i drafod a siarad ychydig bach mwy agored am eich teimladau, a chael yr hyder i wneud hynny heb boeni. Mae rhestr o wefannau a mediadau all fod o gymorth ar dudalen meddwl.org. Ac os oes angen cyngor arbenigol neu gymorth proffesiynol arnoch chi, please peidiwch bod ofn gofyn am help. Diolch eto i Nia a Siôn felly, ac i chi am wrando. Tan tro nesa, byddwch yn garedig i'ch hunan, ac i'ch gilydd. Ti o'n i'n dweud mae gweld y werth ac yno ti